Hello. Hello, Cws James. Cat Jam. Be di Cat Jam? Ydw i'n boomer am dyna. Am ddim gwybod beth di Cat Jam. Yr emot Cat Jam. Cat Jam. O! Dwi efo gif o hwnna. Dwi efo gif a gif o hwnna. O Cat Jam. Dim i ddangos yn hun, lle. Iawn, dwi'n goffa hwn. Goffa hwn heddiw. Like it yna. Dwi'n hyd yn mi chwarae hwn wrth y stadio ein. Dwi'n just eisiau community centre ma done. Dwi'n eisiau malu cachu o ffarm. Mae'n Neibold, de. Mae'n Neibold yn... Di. Tick on, de. Lle bynnag dwi angen y tick on, mae'n y tick on rwla. Dwi'n rili meddwl am y peth, os dwi'n holl onest. Ella, ers fi ail wneud stwff, mae di mynd. Ech fawr. Fel yna. Iawn. Os allai cael Linus i 3 stars, dwi'n cael anreg gyda fo. So, be mae Linus yn licio? Let's fucking cheat. Linus. Be mae sta... Dwi'n siŵr mae gyda fi BTTV, de. Fel arfer dwi'n iwsio thing o enw Chatterino. Dwi'n iwsio Chatterino. Dwi'n gwybod dyna, ond dwi'n cael BTTV trwy hwnna, bod dwi yn gwylio streams pobl. Ond... Anyway, eyes of the prize. Love. Dwi'n lyfio... Coconuts. Mae cael coconuts gyda fi. Let's make this old homeless tramp like me. Let's go! Chatterino, fatha desktop app ydi o ar gyfer, a ti'n gallu cael chats gyd fo'n tabs. Mae'n reit handi. Mae'r big streamers gyd yn iwsio fo, a fi. So, Mae'n handi os eisiau gotcha... Mae'n handi os ti'n modio. Os ti'n modio streams, mae o'n... yn uffernol handi. Dwi angen... Coconuts. O, mae hyn yn barod. Come on, don't give me shit. Don't give me shit. Don't give me shit. Ooh, what? Bastard! Fuck it. Invest. Invest. Y plan ydy, just
cael fa mae gyd yn Starfruit. Heblaw am... Waw, sbia? Okay. Yes! Big win. Wyt ti'n big Stardew person, Q-Slims? Be? Beth di chwarae? What? What? Captain Cymru, ydych chi'n cadw'n iawn? Wyt ti wedi recofero yr eisteddfod? Shit, na fela. Dwi'n literally'n trio mynd maxio o'r Stardew Valley. Cos dwi wedi cyrraedd y limit. O faint ydych chi'n really enjoyo. O, iawn. Reset, mynydd. Gweithio ma'n mynd yn iawn i chdi. Ond chill ddo, os eisiau chill vibes, ta'n yn astudio, allu di'n neud llawer gwaith o hwn, da. Na. Hwn yn very unoptimised way i chwarae Stardew Valley, by the way. No pro. Ond dwi bron o gorffan y community centre sy'n y things y game. Actually, da. Actually, da. Na hyn gynta. Digon. Dwi efo gymaint o cash yn y game o'n. Don't even care. Fi sydd y coed yn yr llefydd really awful ma. O, lle mae o? Linus.
Walks to the west side of lake. Okay. Pa gema... Ooh. Pa gema ydych chi wedi bod yn chwarae te? Oh my gosh, lle mae'r boi yma? But eventually. Yn gynnu fi gymaint o backlog games dwi eisiau chwarae. Dwi'n annoyed fi chwarae hwn. There's my man. Dwi wedi clywed like a coconut. Ty dyma. Ty dyma. Yes! What? Whatever. Whatever. Okay, what's the plan? Dwi'n licio meddwl amdano hyn fatha eco-nuisance person. Wrth just reid hein yn absolutely mhoban. Bo, ffordd mae'n barod. Am sy'n gymaint o coed yma. Like that. Stop. And there. Ooh, die 46 yn digon.
Oh no, some particular fertiliser. Ydw i'n poeni? Na, dw, fuck it. Yna te. Effe, digon da. Mae ti'n y tywyllwch? Chwch. Dwi eisiau goffan gem ma. O! Eel, eel, eel. Ydw i'n gallu goffan gem o'n? Un o'r things dwi angen i eel. Spring, fall, rain. From 4 p.m. to 2 a.m. Okay. Oh, come on. What? Sashimi. Dim sashimi, dwi isio. Okay, na ein gyd yn... O, felly neud o sunflower hynny. Un dwi angen. Dau dwi angen. Dau. O'n i'n rhywun angen hwnna doedd?
Va? Na. Oh my god, dwi efo mushrooms. Five eggs. Any 5 eggs. No. Die Gwynna bekend. Toen de Starfruits gedaan. My goodness. My goodness. Mm. Oh. Well, done my good days for the day. What?
Yes. Ja. Um, casually drop your 100k ar ty. No big deal. No big deal. Iawn, dwi'n mynd gadael yma tan dwi'n cael eel. Uh, Tese Hey, tanlinell diolch yn Banca fawr. yn dilyn ac yn rhan o'r griw. Helo, Tessie Bianca. Croeso i'r very frustrated Stardew Valley. Doing well, thanks. Ooh, broccoli. Don't mind if I do. Yeah. I'm just doing a playthrough at the moment. Time to finish the community centre. Oh my god, eel, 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 eel. Oh my god. Not really. Use the wiki. I'm using the wiki a lot. I think there's no shame in it. Using the wiki. By the way. Also, don't go to the subreddit. Play your own game. People try to min-max this game. I think it takes a lot of it away. Come on. Yes! Good fun.
Occasionally, I play a variety of stuff. Really depends what my mood is. Ooh. Put that star there. Put that star there. Nah, don't do Valorant. That's very not not. Yeah, no. I've tried it. Oh, someone doing this. Whee! Oh shit, shouldn't know. Yeah, I watch a bit of anime. Not much as I used to, but I follow some. Don't even want that. What's the chance of a Makiro? I'm an Evangelion kind of guy. Evangelion, Cowboy Bebop, Studio Ghibli stuff. I was really into Attack on Titan when I was a thing. Oh, and Tease Master. What's the name? That one as well. I like that one a lot. Tease Master. Don't remember the name of it. Yeah, never had that. Damn. Never had that. I'm gonna put the phone. Wow! I can phone people. What? Okay. Ooh. No, I'm not looking for any. I'm not looking for anything. I'm getting a vibe. You're gonna ask me if you want to commission art. No, thank you. I'm not looking for anything. I'm a small time streamer. Not looking for anything. No offense. I've just had a lot of people like you recently. I'm okay, thank you. No, thank you. I'll just nip that in the bud. There. Ooh. And with that, you're gone. Yes. Shit. Yeah. Here's a mackerel.
Oh, no, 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 no. Nada. I'm selling cheese. Selling the cheese. Okay. Whatever. Okay, don't care. Sell. Sell, sell. Oh, get it. Two, three. Wat? Just mackerel. Dat doe Sean. Mm.
Un I ffwr o goffan hwnna'n. Dyma e. Mae'r mackerel ma yn effing annoying. Dyma. You don't need stuff. Dwi'n mor cyfoethog. Ooh! Iris. Dad, I'm not sure what caused this boulder to disappear. There. What? What? Oh, but extra fi cael around. Annoying. Oh my god, Lucy. Nac yna dwi'n. Aio. Bollocks. Bydd yn glusnu yna. Rwg. Gwylio fi.
Pojeme eisiau. Mackerel, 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 mackerel. Prynu fiber. Desert fiber. Dwi wedi wastad gymaint o fiber. Dwi'n cael uned. Check your phone. Pam dwi'n methu... Dwi eisiau mackerel. Dwi eisiau gorffen. Dwi eisiau byw ar y ffarm am mwy. Just want the pain to go away. Mackerel. Lle dwi'n cael y mackerel?
Yn reis, do. Oh my god! Gamer. Ti'n bet dwi'n mynd i quiz bob dydd tra ma... Tra dwi'n disgwyl y siop yma go. Live action o fi'n neud quiz bob dydd o'n. Chi'n barod? O, faint ges i? Faint ges i? Game of shit, cunt. Game of shit. Fucking con. Fucking... No. Not having that. Not fucking having that. Not having that. Not having that. Fucking... Siop yma, deg o'n. Oh my god. O, ie. O, ti'n gallu... Gunther! Gunther! So Sados fan yn darllen. Darllen llyfrau. Fucking Sados. Bunch of Sados. Fucking... Sados. Fucking... Sorry, os yw rhywun yn massive book lover yn y chat. Cym dy amser, Gus. Sgwyd fi'n brys. Cym dy amser. A dwi'n gael prynu hyn, so mynd fel la. Na. Seaweed.
I'm gonna shit to him. So. Oh, det old. Oh, that's shit. Should we have a baby, Emrys? Should we have a baby? Should we have a baby? Yes, let's have a baby. What the hell is these? Preserve Jasdine. What? Oh, that's just about the lobsters. Så nacky. Vad grejer vi? Ingen kampion.
Dyma fan ydi. Le mi yn. Hello, Gus. Wel, ti'n ffocin gwerthu mackerels i de. Mae'n stupid am. Yn stupid. Dwi'n mynd yn nuts. Dwi'n mynd yn absolutely nuts. Don't give a shit. Don't give a shit. Dwi'n mynd tyfu'n byd. Dwi'n just siarad mackerel yma. Fi gael effio yma. Ooh. Fancy ein gyd just dechrau tyfu mewn un go. Fan yna de. Ia, na dwi'n mynd.
Os gallu neud Starfoots. Just yn negesur rhywun. Mynd ta ma. Ych fawr. Wyt ti fe mackerel? O'n i'n lyfio gem ma. God, mae frustrating on. Mae'n fucking frustrating. Ond ffori. Lle dwi'n ffwc dwi'n cael mackerel? Effing hell.
So be? Eff it. Eff it. Dwi am neud rhywbeth dwi ddim yn hapus amdan. Dwi ddim yn hapus am hyn. Nadia? Don't judge me. Don't judge me. Dwi di... Oh my god, dwi fo mackerel! What? What? Oh my god, sut ges i mackerel o fanna? Insane. No, no. Mae'n insane, sut ges i mackerel? Gai effing off ar yma wan. O'n ffordd. Legally obtained mackerel fi. Oh my god. The last bundle. Farewell, Emrys. Farewell. Oh my god. Fi'n just dal cacan fi fyny fel. I've done it. I've done it. So neb yn y chat. So neb yn gwachio fi live i fi wneud o. Junior Moss has returned to the spirit world. Beth yna yma? Nes i technically cheater reit yn diwedd, ond nes i literally... nes i literally... Neu bod dim arall ddo. Ond dyna dio. Diolch yn fawr, Q-Streams. Diolch yn fawr. It's been emotional. So fydd hynna'n concludio Stardew Valley playthrough fi. Oedd e'n dal yn chwarae fo offline. Cos mae lot o stwff dwi heb di wneud. Ond allai'n cael mae'n streamio fo. Allai ddim. Ond i'n mynd yn dŵl oli yn diwedd. A na i llun graig fi. Yn fanna. Hey, Haneme, if you're going to try to sell me digital art, it's a no. You're about the second or third person asking me how my stream journey was, and then trying to sell me stuff. No, thank you.
So I think I would just like, no, thank you. Small streamer, don't care about stuff like that. I stream when I can. My stream journey is going very well, thank you. I don't play Valorant. Yeah. So you're not wasting my time. We're not wasting your time. Well, okay, then. Okay. Yay! What? Na fo. Playthrough Stardew Valley fi, done. Lot dal i neud. Lot dal i neud. Mae hwn yn toi'n offline game, man. Nes i manage chwarae i gyd online, ddo. A nes i literally cheatio ar y little thing ola. So... 45 hours of streaming. Nes i, yn diwedd. 45 hours. Dyna bad na di. Ti'n beth, dwi'n di symud hwn, de? Dwi'n di symud... Dwi'n di symud Stream Deck fi, de. It's been emotional. It's been very emotional. 45 hours, 19 minutes. There were good times. Oh shit. There were good times. There were bad times. More importantly, it's fucking over. Day 8 of fall, year 2. Did it. Did it all. Go. Dal eisiau streamio, ddo. So... Tai hwnna, da. A helo... I hwn. I hwn. So... Pa gêm cwffio? Dwi'n mynd i chwarae ddo. What? Na i wneud bach o... Tekken? A Tekken? Ie. Yeah. Dwi'n mynd i chwarae Tekken ers ages. O'n i off and off. O'n i off and off o bach o Tekken. Game capture. Okay, let's go. Dwi'n boi Street Fighter. Okay, cyn i fynd.
Iawn. Does anybody in the chat want to take me on in Tekken? DM me. Or the evil thing. Just with that. So I'm backing it. Ooh, do we have here? We have any good. Ooh, we should go on here, sir. Dwi wedi switcho 100% I hwn, rwan. O, hwn. Okay. Be the outfit ti? Okay, cool. Dwi yn Jwn player fel arfer. Hi ydy'r Polish Prime Minister, dwi'n cofio'n iawn. So, hwnna da. Dwi'n mycyn. Okay. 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 Di launcher chi? Be di launcher chi? Hynna di... What? Mae'n gyd yn efo combos, yndi? Ie, dwi'n mycyn na. Ie, dwi'n mycyn hon. Oce, hwnna. Oce. Na i wneud arcade mode sydyn, a wedyn bydd chwarae eto. Dwi'n nôl I gem y cwffio. Dwi'n chwarae gem y cwffio. It's ages. Medium. Mae cymeriad yma newydd o allan, so dwi'n di... Hands-on. Hands-on. First play. Going in raw. With Lydia. The Polish Prime Minister. Dwi literally ddim yn hynna fyny. Ooh.
Dwi'm yn licio hwn. O, 'na delay hwnna. Ah! Ah! Come on. Mae'n reit debyg i Tekken 7 ni. What? Ti angen yr activation na. Ie. Mae'n launcher un bach efo... Ie, ddim ba. Ah! Okay. Ooh. Ah, sydd ddim. Ah, bastard! Di'n... Oh, bastard. We must win for the people of Poland. Osu! Yn y medium, so dwi'n techmygu fyddai'n shit yn y byn pobl go iawn efo cymeriad. Ti'n gwn? Bastard. Ah! Fela. Hwna'n shit heb activatio. Ah. Heb launcher, mae'n awful. Heb di jelly efo cymeriad yma. O, pwcyn... Patema fi'n uchel. Be? Ah! Ah! Sut eisiau fyth yna? Ooh! Okay. Okay. Very
Well said. Dex Bell. Ghost character. Mae'n best ar rhywun. So fydd hwnna'n anoddach chwan. Ga actually gweld os dwi'n gwybod beth dwi'n neud rwan. Dwi'n cofio. Ooh. Dwi'n cofio. Sy'n methu... Bastard! No! No! Dwi'n gwybod beth di mechanic efo hell stuff. Dwi'n number wrth ymlaen enw hi. Dwi'n gwybod beth dwi'n neud hwnna. Edrych at ti'n committed i'r after. Oce. Mae'n dibynol ar... I'm famished. Gyda'r sacs na. Dex Bell. Ti literally efo gynna, mae'n literally yn cheatio. What's yma? Okay.
Pam eisiau na? O, oce. Mae gyd i wneud efo'r... Dwi'n digon safi. Amlwg mae gyd off combos. A dwi'n digon safi yna. What can I say? I'm a meat potatoes kind of guy. No! Hwna, ti'n cael hwna. Ond ti'n commitio ddo fo. Whoa, sy'n sy'n... Da. Ie, hynna. Ie. Hynna. Paid y dweud oedd nes i ffycking ffeilio. Nes i annihilatio fo. Iawn ta. Ti'n beth, neud drio chydig bach? Neud chydig bach yn ei? Gweld, dwi wedi talu, de. No, iawn. Okay, middle. Middle, dwi'n na. What? Ww, mae'n dda. Ella bod o'n well na hwnna. Pwnt ffawm. Ti'n gwybod fel ac yn bob ffeit. O, dwi ddim yn gwybod beth ffwc dwi wedi wneud. O, na, mi... Oh my god, what? Ti'n gael chdi? No! No!
Da iawn, da iawn. No! Mae ti'n cael hwnna, man. Ie, dwi eisiau gwybod beth i wneud. Okay. Okay, mae hynna'n... Shit. Stad! No! Ah, no! Gwrs ti fi. Just get it done, just get it done. Fair enough. Ie, mae boi yma jyst yn gwybod fi. O. Fair enough, fair enough, fair enough. Not really my thing, not really my character. Ar y llaw arall, de.
Joan, die my go-to. Die ja, zo. Sut ti'n neud o? Jesus. Be hwnna. Iawn. Does self-damage? What? Combo starter. Okay. During heat. Hwnna'n combo starter hefyd. Iawn, oce. Y llall. Dy. Di'r combo starter. Oh, ie. Oce. Oce. Is yn free. Hynny'n good. No way! Dwi'n mynd talu am hwnna. Chod i siwr nawr. Wow. Jin Kazama.
Yes. Oh, 2%. Oh my god. No. Yes! Oh. Woo! Ah. Jeszcze. Ah, no!
Na! Mm. Na, nes i gael hwnna. Stad, ysdi... Basta. Ti'n mwyn beth i hwnna. Ar hynna dde. Ar hynna dde. Dwi'n goffod y stream. Dwi'n goffod y stream hwnna. Dwi'n... Chuffed. Chuffed. Still got June on me. So, chyfr iawn. Croesio back. Dwi wedi goffan Stardew Valley o'r diwedd. No big deal. Win 50 matches with June online. No big deal. Yes, there we go. Ie, diolch yn fawr iawn i pob. A... Ie, fyddai'n streamio rhywbeth newydd. Dwi'n meddwl. Mwyn beth dwi'n mynd i streamio ddo. Mwyn beth dwi'n mynd i streamio. Ella ni'n streamio Wake in the Deep na. Neu mwy o Tekken. We'll see how it goes. We'll see how it goes. Dwi'n mynd i pwysio bwtwm yma fan a dweud tara. Tara.